E ont sètz anat a l'escòla? Pas dins un, siáu pas anat dins un licèu. Un pauc de totes los que sèm aicí, siáu anat a Sant Remèsi, e pièi me cambièron de Sant Remèsi, perque de còps que i a, quand caliá rintrar a l'escòla, lo mèstre èra plan amb lo curat, aont. E alara, quand i aviá una messa o quicòm, anava manjar amb lo curat, mès que a miègjorn se rapelava pas que i aviá los enfants. E quand caliá rintrar, n'i aviá qu'èran de la Castanhal, aval, caliá sonar, e tot aquò. E alara me metèron a Copiaguet, perque i aviá un oncle qu'èra curat, aont. E alara manjavi a miègjorn amb lo curat, e lo ser, e matin, montavi o tornavi lo ser a pè. E quant de quilomètres fasiá d'anar a Copiaguet de Vilavalh? Oh, pas luènh de 3 quilomètres. Ah oui. Quand fasiá bèl, aquò anava. Mès quand nevava o que gelava, e caliá anar. E a Sent Remèsi, èra una escòla publica o privada? Publica. Ah. Copiaguet tanben? Parelh.